Choć środkowa Patagonia leży daleko od koła podbiegunowego, zaś Andy są w tym miejscu dość łagodne, stosunkowo niskie temperatury sprawiają, że granica wiecznego śniegu przebiega na niewielkiej wysokości. Dlatego też znajduje się tu aż 400 lodowców. Część z nich to lodowce wiszące, powstałe w wietrznych i wilgotnych szczelinach gór. Klasycznym przykładem jest masyw Tronador, położony na południowym krańcu Parku Narodowego Nahuel-Huapi. Z jego półek zwisa aż 7 lodowców, które w ciągu krótkiego lata gwałtownie topnieją, tworząc na stromych zboczach bajeczne wodospady i rwące potoki. Najpiękniejszym lodowcem schodzącym z południowego zbocza Tronadora jest Ventisquero Negro, czyli czarny lodowiec. Negro ma brunatno-szary kolor ze względu na zawarte w podłożu minerały. Zaś jezioro, do którego wpadają kry z brudnego lodowca, wygląda niczym wielka filiżanka mrożonej kawy z mlekiem. Większość lodowców Patagonii wypływa jednak bezpośrednio z dwóch wielkich czasz lodowych o łącznej powierzchni ponad 20 tysięcy km kwadratowych. Należy do nich m.in. lodowiec Greja w Parku Narodowym Torres del Paine, od którego regularnie odrywają się wielkie góry lodowe, płynące potem na drugą stronę jeziora. Najbardziej znanym i najpiękniejszym lodowcem Patagonii jest Perito Moreno. Czoło tego 17-kilometrowego kolosa ma 4 km szerokości i wznosi się 30 metrów nad powierzchnią Lago Argentino. Na odsłoniętych ścianach lodowca widać poszczególne warstwy z jego historii. Perito Moreno przesuwa się do przodu 2 metry dziennie, czyli ponad 700 metrów rocznie. Liczne uskoki w podłożu powodują powstawanie na jego grzbiecie olbrzymich, dochodzących do kilku metrów fałdów i szpiców, zwanych serakami. Co kilka lat lodowiec dociera do przeciwległego brzegu Lago Argentino i przedziela je na dwie części. Różnica ciśnień po obu stronach lodowej tamy powoduje, że woda stopniowo wyrabia w niej tunel, który w końcu ulega zawaleniu. Huk towarzyszący temu zjawisku, zwanemu rupturą, słychać podobno w odległości kilkudziesięciu kilometrów. Mniejsze zawalenia następują znacznie częściej i dają jedynie posmak zdarzającej się raz na 5 lat wielkiej ruptury. Niewielką łodzią przedostajemy się na drugą stronę jeziora. Wyglądające z dala na niewielkie, ściany Perito Moreno dopiero z bliska uderzają swymi rozmiarami. Lodowiec przybiera coraz to nowe odcienie błękitu i granatu. Z małych otworów w jego ścianach tryskają źródełka stopionego lodu. Gdzie indziej górski potok wyrobił w lodowcu granatowe wrota. Niewielkie z oddali szpice seraków oglądane z brzegu lodowca stają się wielkimi, nieprzebytymi górami. Uzbrojeni w uprzęże i raki wchodzimy na lodowiec. Przejrzysty błękit granulkowatego lodu sprawia wrażenie kruchej tafli na zamarzniętym stawie. Dopiero po chwili przyzwyczajamy się do myśli, że pod nami jest kilkadziesiąt metrów ubitego lodu, którego najniższe warstwy powstały kilkaset lat temu. Lodowiec wydaje się na pierwszy rzut oka wielką, białą pustynią. Jednak w miarę posuwania się w głąb napotykamy niezwykłe formy. Lodowiec przecinają liczne doliny z dziwacznymi norami i zagłębieniami. Gdzieniegdzie pojawiają się wypełnione wodą głębokie pęknięcia, długie na kilkadziesiąt metrów. Gdzie indziej na powierzchni natrafiamy na niewielkie dołki,
które przeradzają się później w olbrzymie granatowe studnie krystalicznej wody, głębokie na kilkanaście metrów. W dolinach płyną rzeki, a z białych wzgórz spływają rwące potoki. Niektóre z nich, natrafiając na wzniesienia, żłobią w nich bajkowe ozy, które czasem przekształcają się w wielkie tunele i jaskinie pod powierzchnią lodowca. Bliżej brzegu lodowiec pokrywa sypki żwir, kamienie i wielkie głazy. To morena boczna. Lodowiec, niczym wielki parostatek, transportuje w ten sposób wszystko, co napotyka na swej drodze. Stąd właśnie w krajobrazie polodowcowym biorą się niepasujące morfologią do otoczenia głazy narzutowe. Po wyczerpującym marszu chwila odpoczynku. Na grzbiecie lodowca odświeżamy się czystą wodą z potoku i gorącą herbatą. Potem ruszamy w drogę powrotną. Na łodzi przewodnicy raczą nas tradycyjnym napojem – whisky z lodem odłupanym z lodowca. Jest tak zbity, że prawie wcale się nie topi. Dziesięcioletnia whisky oblewająca bryłkę kilkusetletniego lodu z Perito Moreno smakuje nadzwyczajnie.